Abahlali bendawo yoGobityholo iJagwa eBryanston eRhawutini bashiyeke bezimpula zikalujaca ngethuba kusitsha amatyotyomba ngaphaya kwama200. Mongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa nogxa wakhe waseNigeria umnumzana Bola Tinubu baqinise amatyathanga zakuzelwano phakathi kwala mazwe mabini. Iqela leBanyana Banyana aliqhubi kakuhle kwaphela kwimidlalo yalo yobuhlobo yokulungiselela itumente yeWAFCON eza kubanjelwa kwelaseMorocco kunyaka ozayo. Sitamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje ndaba indodwa ndamba nokuphumza sikhumba noyitolikyo lwezandla Botani Mzontsundu. Abahlali bendawo yoGobityholo iJagwa eBryanston eRhawutini bashiyeke bezimpula zikalujaca izolo ngethuba kusitsha amatyotyomba ngaphaya kwama200 ukanti akho monzakalo uxeliweyo. Iinkcukacha ezithe vetshe ngeli nqaku zakulandela. Kufunyanwa imizimba emibini namhlanje kumgodi Stilfontein eMntla-Ntshona kanti emva kwemini kuye kwathiwa qha ngokuhliswa kokutya kulo mgodi emva kokufunyanwa kwale mizimba. Kukutsho umzimba namhlanje ngabasemagunyeni ngethuba kuthotywa iziqhuma zokutya kubembi mgodini abangekho semthethweni abavaleleke kumngxuma we-11 waseStilfontein. Ukuzokuthi ga ngoku sele kukhutshwe imizimba emibini kulo mgodi. They took down about a quarter of the food and they left the bag there at the bottom because I think the process of taking out the food takes long and then also bringing it up. So we all went home, and this morning when we arrived, as they pulled up the rope, there was about 7 to 8 letters that were received, and there is confirmation on the letters that there are 6 bodies. Ukanti ukuthunyelwa kweziqhuma zokutya kudale isankxwe kweli, abanye bezibuza ukuba ingaba baza kuphuma kusini na kulo mgodi abombi njengokuba ngoku kuthunyelwa ukutya kubo. If it becomes a humanitarian crisis where there is no food, I do think we don't want to stand at the wrong side of history, and it shows us that we were negligent in not allowing food to go down. Omnye wabahlali abancedisayo kule ndawo uthi kunyanzeleke ukuba kuthiwe qha ngokuthunyelwa kokutya kulo mgodi de kugqitywe ukuhlangulwa imizimba emine eyonakeleyo nesavaleleke kulo mgodi. Sidubhusele uswaka sibodile like ngethuba abantu bakwaforensic befumana lo mzimba sibone ukuba sele wonakele kakhulu kwaye nolusu olu belusele luxobuka, nto leyo ibonakalisa ukuba noko besele kukudala lo mntu engasekho. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uthe ufumene ingxelo evela kwiqela leenkonzo zokuhlangula emgodini elinikwe umsebenzi wokunceda abombi mgodi ukuba baphume kulo mgodi. Lungene kusuku lwesine ugwayimbo labaqhubi beeteksi ezihamba umgama omde kwiphondo laKwaZulu-Natal. Olu gwayimbo lumise ngxe iindlela zokugoduka kwabakhweli abaya kwamanye amaphondo. Namhlanje abakhweli balinde iyure ngethemba lokuba bazawukwazi ukukhwela bagoduke, kodwa oko khange kwenzeke. Abakhweli beeteksi kwiphondo laKwaZulu-Natal bathi ugwayimbo loonoteksi lubachaphazela kakhulu kuba ngoku abakwazi ukuya emakhaya. Esahlukumezeka sithi bemele ngabe ngomgqibelo kodwa namhlanje lwesibili mathi kwamekisithitya kakhulu abangenamoto nje nemoto ayihlangani siswami. Indlela yethu esihamba ngayo manje sishawa zikhathi emakhaya siyafuneka asikwazi ukwenza lutho, sihlukumezeke nje kakhulu ngempela. Umuntu lokho efike lapha ekuseni ngo-6. Abaqhubi beeteksi bathi bafuna umphathiswa wezothutho ayisombulule le ngxaki. uminisa akakemukeli ukuhlala nathi phansi kube sidingide lezi inkinga zethu kusikhala ngazo. So ke isitreka ngeke sisimise singakafiki yena ube sithi uthini sibonisana kanjani ngenkinga zethu silinde yena. Ukanti umava Sikhakhane nongomnye wonoteksi abakugwayimbo uzikhanyela ingxelo ezithi onoteksi bavale indlela ukuze bangakhweli abahlali. Akukho nje ngikhumbula ukuthi siyakwazi noma ngeke ngiphikele wonke umuntu, kodwa ngikhuluma nje mina njengoba ngila nanangumshazi ngeke ngambuza, angikhumbula ukuthi
khona mhlawumbe umuntu obe-instructor yamatekisi ukuthi engenza leyo nto enjalo. Abaqhubi beeteksi bathi olu gwayimbo lunefuthe elibi kuba ngoku abenzi mali, kodwa nangona kunjalo bathi abazokuyeka de urhulumente angenelele. Mongameli Cyril Ramaphosa namhlanje wamkele ugxa wakhe welizwe laseNigeria umongameli Bola Ahmed Tinubu kwiseshoni ephawula 11 leminyaka yekomishoni kazwelonke yamatyathanga entsebenziswano phakathi kwala mazwe mabini. uRamaphosa wandlale izicwangciso zikarhulumente weli zorhwebelwano nelizwe laseNigeria njengoko ilizwe loMzantsi Afrika likhokele i-G20. Emva kokuba ilizwe loMzantsi Afrika lithabathe isikhundla sobongameli be-G20 nebesiphethwe lilizwe laseBrazil, namhlanje umongameli Cyril Ramaphosa uhlinzeke ugxa wakhe waseNigeria umongameli Bola Ahmed Tinubu kwikomishoni kazwelonke yokomeleza amatyathanga entsebenziswano phakathi kweli lizwe nelaseNigeria. uRamaphosa uvakalise ukulungela ukurhwebelana nelizwe laseNigeria. We look forward to seeing more Nigerian companies investing in South Africa. In fact, we want to see Nigerian products on the shelves of South African shops. Uhlabele mgama ezibophelela ekuqinisekiseni inkxaso ngakweli lizwe laseNigeria njengoko eli lizwe sele longamele i-G20. Nigeria will be keenly supported by us because we've been a member of the G20 as a lone voice for the longest time. We've now been joined by the AU. We're very pleased, but there are specific key countries on our continent that are sister countries that also needs to be brought within the fold so that we can raise the voice from Africa, the neglected continent for the longest time. Ngelixa umongameli waseNigeria exinenise kwimfuneko yokugwadla amaqhinga okujongana ngqo nomba wokwembiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni kwilizwekazi leAfrika ngobubanzi. Is the possible need to establish an anti-illegal mining group in the African nations. Our natural resources are supposed to be mined for betterment of our people. Kananjalo uRamaphosa uthe amalungu azinkokheli ze-G20 aza kubamba intlanganiso yokushukuxa imiba ethwaxa ilizwekazi leAfrika ehambisana ngqo ne-agenda ye-G20. It will be the very first time that G20 members, leaders, will be holding their summit for the first time on African soil. We will place Africa's development as well as the challenges facing countries of the global south firmly on the agenda of the G20. Umongameli ugqibelise ngelithi kwintlanganiso yonyulo lweenkokheli ze-African Union ebutsheni bonyaka uzayo kubalulekile ukwakha umanyano nokwakha umzila wokuphumeza iminqweno yeAfrika. Bakhululwe ngebheyile ama800 uWanda noSindiswa Mbele inkundla kamantyi yase-Athlone eKapa nabatyholwa ngokufaka ibango lomgunyathi le-insurance emva kokusweleka kukaDavid Manuel nowayedlala kumboniso bhanyabhanya othi No Mace Scully. Esisibini sityholwa ngokuzenza umzala ka-Emmanuel ngethuba sifaka ibango nalapho safumana imali engange-100,000 rand. Emmanuel kunye nomhlobo wakhe uAlfonso Fisher babulawa eGugulethu ngo-Oktoba. Umantyi ochophele lo mba uthe ubungqina kweli tyala aboqinanga. Kuza kunyanzeleka ukuba abaqhubi bangene nzulu ezipokothweni nanjengoko liza kunyuka ixabiso lepetrol, idiesel ezinzulwini zobusuku bangomso. Hlobo lepetrol u-93 kunye no-95 baza kunyuka nge-17 cents ilitha. Oku kunyuka kwala maxabiso kubangelwe bubuthathaka berandi xa ethelekiswa nedola yaseMelika. Abanikazi venkilana neenkokheli zomthonyama banqwenela ukuba linyenyiswe usuku lokugqibela lokubhalisa amashishini abo ngelithi zininzi izinto ezisileleyo ezifuna ingqwalasela ingakumbi eziphathelene nobunini manxiwa i-title deed ukutsho ingakumbi ezilalini. Okuze emva kokuthiwa thaca kwezindululo kwintlanganiso ebibanjwe eMthatha eMpuma Koloni nalapho umasipala iKing Sabatha Dalindyebo namanye amaqela abandakanyekayo ebekhwebe intlanganiso kuzawuxhobisa oosomashishini ngeenkcukacha
ezifunekayo kubhaliso lamashishini phambi kosuku lokugqibela okumiselwe ngumongameli Cyril Ramaphosa. Sikinoyiya uyanaba. Umasipala iKSD ukhwebe lendibanisela intlanganiso ukuxhobisa wonke ubani ngemithetho yakhe elawula amashishini. Into esizamela uba masiyenze is that by the 5th of December, at least wonke umntu makabe registered under the municipality and ube uyacomply ne-bylaws zethu okanye regulations esizibeke in place. Kwiholo lebala lezemidlalo eMthatha apho ibibanjelwe khona le ntlanganiso bigcwele imi ngeembambo abanikazi bevenkilane ezithengisa into eyathunjini bezokubaza iindlebe ngeenkcukacha ezifunekayo khona ukuze ubani aqhubeleke neshishini lakhe echancatha ngqo kwimithetho kamasipala elawula indlela emaqhutywe ngayo amashishini. Apha bekufanele uba into yokuqala nje siyazi into yobana umntu osuka kwelinye ilizwe esiza apha uza injongo intoni, because ke nakwamanye amazwe siyaya ufike uqinisekise into okokubana le nto uyizeleyo mayibe yile uyizeleyo. We have been trying to fulfill every document, and when we come to the meeting today we get confused because it's only 3 days left the day to be finished, and we did ask CK and SARS. These things need Home Affairs, legal or passport. When we did go to the people who are going to assist us by the CK and the SARS, they need their passport. We are living here by the Home Affairs paper or Asalmi paper. So we don't have a passport. Bambi banoluvo lokuba abananxa nokuzinza kwabemi basemzini kweli koko mabathi gubu cala ekushishineni. Kuyakucaca kwiintsuku ezimbalwa ke ukuba ingaba wonke ubani ubhalisile kusini na. Abasemagunyeni kumasipala iKSD bathi bazawubhalela umphathiswa wesebe lemicimbi yezekhaya incwadi bekhalazela ukurhuqa iinyawo kwamagosa elisebe kwingingqi OR Tambo. Kaloku ubukho bawo kolubhaliso bekuzawunceda ekubeni kuqatshelwe abemi bangaphandle abakweli ngokungekho mthethweni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eMthatha. Sinibulise kwakhona sibuyele kwinqaku lethu lokuqala nalapha abahlali bendawo yogobityholo iJagwa eBryanston eRhawutini beshiyeke bezimpula zikalujaca izolo ngethuba kusitsha amatyotyombe angaphaya kwama200. Bathe kratya kuma200 abantu abashiyeke bengodinga indawo emva kokutsha kwamatyotyombe abo eBryanston izolo. The firefighters found a recycling site on fire. No injuries were sustained during this fire incident. The cause of the incident is undetermined. Ngenxa yokuswela abahlali abanye banyanzeleke ukuba balale phandle yaye bathi kuseza kuba nzima ukuba bazokhele iindawo zokuhlala kwakhona. Asilalanga kakuhle tu kwaphela, silele phandle. Abanye bacele indawo zokulala kubantu abangatshelwanga, kodwa bakwazi ukusilalisa sonke ngoba sibaninzi. Ngelixa abanye sele beqalisile ukuvusa amakhaya abo. Abo bakwaziyo sele beqalisile ukwakha kakhona, abanye basazama imaterial. Sisebenzisa ibhodi ukwakha ngoba sihleli okwethutyana ngokwesivumelwano nomasipala. Inkokheli yasekuhlaleni idize ukuba icebe ukuncokola nesebe lokuhlaliswa kwabantu kwilinge lokunceda amaxhoba. Inani elvisayo labantu abaphila nokukhubazeka eMthatha eMpuma Koloni babhiyozele olusuku lwemibhiyozo yabo kwihlabathi ngendlela ekhethekileyo ngokuthi bathwe jize ngezixhobo zokuqaqambisa izakhono zabo lisebe lezemidlalo amagcisa nenkcubeko libambisene nezo zibini Nangamso Foundation for the Physically Challenged. UNangamso ongomnye wabaseki bale foundation wazalwa eNespark elihlweni kodwa kunjalo ukwazi ukuphumeza iphupha lakhe lokuba ngumpheki ophuma izandla. Sikinoyiya uyabuya kwakhona. Kulandela isihloko salonyaka nje sosuku lwabantu abaphila nokukhubazeka kwihlabathi esingokubaxhasa kubunkokheli babo nokubaquka khona ukuze kungathandabuzeki ukuqaqamba kwekamva labo. Izo zibini Nangamso Foundation isekhondweni kanye lokuthanda nokukhathalela abemi beliphondo abaphila nokukhubazeka. UNangamso kwangumseki wale foundation wazalwa enesiphene kwelinye lamehlo akhe
kodwa oko akubanga ngumqobo ekubeni abe sisiquququ aphucule ubomi babanye abantu. They are facing many challenges as people who are living with disabilities. I want the community to join supporting programs so that they can learn about people who live with disabilities, about the challenges that they face and how to deal with them. I want to teach the children and the parents that are living with people with disabilities how to accommodate them. Umama wakhe uKhuthala Mditshane wasikelelwa ngabantwana abathathu, ababini kubo baphila nokukhubazeka kuquka uNangamso. She came up with a dream in 2015 where she said she wants other kids to come out and not be afraid of what they have. Like if they have a disability maybe on their heads or wherever, they must come and join hands with her and have this organization where they can have it debriefing, counseling each other. Ukunikezelwa nje kwazo izixhobo zokukhalisa umculo abo sele bekwazi abachithanga xesha uqhayisa ngesakhono sabo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha. Iqela leBanyana Banyana aliqhubi kakuhle kwaphela kwimidlalo yalo yobuhlobo yokulungiselela itumente yeWAFCON ezakubanjelwa kwelaseMorocco kunyaka ozayo. Eli qela lasekhaya libethwe ngamanqaku 3-2 Jamaica phezolo kumdlalo wesibini wobuhlobo wala maqela. Ukanti lo wayesakuba ngukapteni weli qela uSimphiwe Dludlu uthi le midlalo iza kunika ithuba eli qela lasekhaya kuba lilungise impazamo zalo phambi kweWAFCON. Iqunube khange livuthwe ngokomnqweno wemfene kwiqela leBanyana Banyana kutyelelo lwalo kummandla weCaribbean ngalapho libethwe kwimidlalo yemibini yobuhlobo eJamaica. Ngale midlalo yobuhlobo eli qela lasekhaya lilungiselela itumente yeWAFCON yonyaka ozayo eza kubanjelwa eMorocco. Lo wayesakuba ngukapteni weli qela uSimphiwe Dludlu uthi ezi ziphumo ziza kunika ithuba umqeqeshi weli qela uDesiree ukuba alungise apho kukho amanxele khona. It gives us an opportunity to be able to rebuild the team and, improve where we need to so that we are ready to go for the tournament. Abanye babalandeli kweli bathi lifikile ixesha lokuba akhwelele uDesiree njengomqeqeshi weli qela, kodwa uDludlu uthi akululanga oko kuba zininzi izinto ezijongwayo phambi kokuba kuthathwe isigqibo esimila kunjalo. There's a lot of, meat that is in between there that makes it difficult for us to just say, no, her time is up. It's not upon us, but it's upon the whole picture and the whole project to say, where does South African women's football want to go? How do we want it to go? Ukanti iBanyana Banyana neqaleshe ukuyikhusela le ndebe yeWAFCON eyayiphumelela ngo-2022 ikugroup C namazwe afana neGhana, iMali kwakunye neTanzania. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Ndiba bengasibini ke kuwe mamqwathi noncuthi kwidesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukele ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam lemozulu mnaki igama lam ngithabile Makhaphela ndingumamthembu mvanje bethuna nantsi imozulu sizawuvula ke mbukele ekhaya ngokuphawula kaloku iziganeko zethu zamvanje kuMzantsi Afrika kuba nokho imeko pha intle noxa kusibekele impela pha kumntla-mpuma apha eMzantsi njengalo lonke nje kwakhona futhi elapho lapha kaloku ko-Free State ngomso kuncam ngamandla pha ko-Welkom futhi neziphaluka kwasekuseni phaya bevuswa nje lelashumi nje likhatshwa sisithandathu kuye kutshisa ke ngorhatya napha emva kwedinara ngamashumi 3 nje akhatshwa sisithandathu kanti ke mbukele ekhaya amaqondo wakho ngokubanzi aphantsi naphezulu phange lokuqala nqa empuma koloni njengapha kumazantsi korhafu pha kwasekuseni futhi abikiwe amafupha kwakhona yonke imeko pha kwasekuseni senjalo nje ngelashumi elikhatshwa sisine nantsi bethuna kwakhona kaloku imozulu kusephondweni lase-Free State lona ke lopholele kumbindi apha eMzantsi Afrika njengapha kumazantsi futhi ko-Vicksburg yimpuma ke lapha e-Free State ngomso kwasekuseni qabaqaba njengamafu ngalo kaloku kwakhona futhi elashumi elikhatshwa sisihlanu ithi chu nam sijonge ngokuba
ngokubanzi kwakhona mbukele ekhaya xa sihlabela mgama phaya ephondweni lasentshona koloni ngamandla phaa koWorcester kumazantsi welaphondo ngelashumi nje lesine zezontshizane nemvula ngorhatya ngo-30 degrees kanti ke nantsi bethuna kwakhona imozulu kusephondweni laseNorthern Cape ngomso kwimpuma namantla welaphondo njengaphaa mbukele ekhaya kokurumani ngasekuseni futhi ngelashumi likhathwa sisithandathu bayaqhuba nemini yabo beyivala kamnandi ngama-35 nantsi mbukele ekhaya kwakhona futhi imozulu kusephondweni lase-Northwest ngomso njengaphaa koBloemhof kwimpuma yelaphondo kwasekuseni futhi kuhle kucwengile ngemva kwedinara ngama-30 akhathwa sisixhenxe ithi chuna mbukele ekhaya ngokubanzi kwakhona futhi ephondweni apho sikhoyo kuserhawutini bethuna amazantsi namantla phaa koSprings kwasekuseni ngelashumi nje likhathwa sisibhozo bayaqhuba nemini yabo beyisonga kufudumele kamandi phaa kwakhona futhi ngama-30 azakhatshwe sisithathu kanti mbukele ekhaya xa sijonga ngokubanzi kwakhona kumantla kulapha eMzantsi Afrika elophondo ke lona liphaka lokhu eLimpopo njengoba kumantla welaphondo koMusina phaya neziphaluka kwasekuseni futhi ngawo la-21 nje ananye sehle sithe cingo kudala kwakhona jonga ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga ngomso phaa kwincam yelaphondo njengaphaa kalubukele ekhaya emalahleni ekuseni futhi bevuswa lishumi nje likhathwa sisithandathu kuhle noxa kududume emelo phaya ekuseni ngo-14 degrees mbukele ekhaya okokugqibela ndiyayivala imozulu phaa ngephondo laKwaZulu-Natal ngomso phaya eThekwini amazantsi kwelaphondo phaa kusaduduma kwasekuseni futhi kuyanetha zintshizane nomoya ngama-21 nje ananye kanti kuhle ngorhatya ngo-25 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemyawuli kanti ungawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 kamnandi mawethu.